Haino hai sini. Achukthai achuknani bagwi. Haino bagwi. Belai belai khe hambai. Tini o Raisora o chini Tipra Mothani khwtwng baklaimani panda. O Hello. Nakar sano tamni khe current phairma bagwi general president borom gwnang chini Da Arjuno o jorano jora yapharjao. Tai chini o local ni borom gwnang chini Da Sukumar. Lamsogo, lamsogo, lamsogo. BJP tai CPM yakarwi phainai chwng khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. BJP tai CPM yakarwi phainai chwng khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Bubagra long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. BJP tai CPM yakarwi phainai chwng khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Bubagra ke. Tipra Motha ke. Belai hambai chini media rokno. Tini Kendra Isora VC ni bisingo oro kaisa joining program. Tini oro chwng mankha pas family, 14 voter. Oro Tipra Motha o different political party ni wngwi borok oro chini Bubagrani ideology Tipra Motha no hamjagwi tini chini oro borok chwng bai baksa phai join khai paikha, tei chwng borokno jotono chini oro Tipra Mothani joto leader rok tongpaio, chwng borokno khabai khubai chwng yachagwi nao, tei borokno chwng chini Bubagrani je hamjakmung chwng piro, ebong borok bo gosi namani yagulo tini borok chwng bai baksa oro chini Tipra Motha o phaiwi chwng bai baksa samil wng phaikha. Ar norok jotoni sio tini je Tripura rajyo kaisano cholwi tongo, mo wngkha je Bubagrani je nasikmung, Bubagrani je awas, obono ek tabuk Tripura rajyo cholwi tongo. Ar bwskangni TTAADC election je chini Tipra Motha chwng oro absolute majority twiwi chwng bwskangni TTAADC hapang bo haino hai chwng khaipinai. Obo chwng chini joto jagao Tripura rajyo tini je jagao chini Bubagra thango, a jagao no chwng srai srai nugwi tongo. Tai Tripura rajyo kuno onyo party kwrwi, kuno national party kwrwi, ebong national party ni oro kuno nam chinno kwrwi, obo srai srai. Ebong oro tongo tei khe national party rok chini alliance partner rok no tabo sudu just ekta fake joining no. Fake joining no. Borok tini jodi pas voter hwnkhe borok pas ni sakamo hai se. Obo tini si chwng nukya, Samonu theke suru khaiwi, chini Mandai theke suru khaiwi, Monu theke suru khaiwi, ekta no choli tongo fake joining. Oro fake joining kandari, obo kebuya, norok jotono sinio, bono ekta omtwi khe fake joining khai tongo, ar omo sompurno mitha, ebong oro Tripura rajyo kuno omtwi choliya, ar TTAADC mo saboni sana thangkha hwnkhe mo srai srai saimani tongo, mo ancholik party khainai rok thwiplaiya chini Nogendra Jamatia song, thwiplaiya Samacharan Tripura song, thwiplaiya Nrok Kumar Reang song, o demand khaiwi Sixth Schedule twi phai 1984 o hai. Oro kuno national party rok ni kuno jaga kwrwi, borok aphuru bo haino birodita khaio ADC no, tabuk borok birodita khai tongo, ADC swbainani chokranto khai tongo, o ADC kundino chwng swbaina riya, ADC no chwng narwknai namo chini rokha kobos hai se. Oro chwng bai challenge khainani kwrwi, oro 2830 ni sama bai kundino wngla hai se. No nukna last Lok Sabha election, is bar 400 par mane tamo wngkha, 250 do mankha borok, ha? Oro hudda amtwi narrative rwna nangya, chwng jotono sio Tiprasa rok norok bwswk thokai, norok bwswk oro jumla baji chwng jotono sio hai se. Omo Tripura basino tai sina nangliya, agreement Tipra Motha bai, Tipra Motha bai je Bubagra agreement khaimani ekta bo implementation khaiya norok thokai, chwng jotono sinio norok 2018 election ni swkang, 2018 election ni swkang je protishruti rimani norok kaisa kok da narwkha, Tripura rajyo sudu Tiprasa ya, Tripura rajyoni basini borok rok jotono saimani thang. Kaje o jaga nokni kuno sthan kwrwi, noni kunu ADC somporko kwrwi, ar jottono si tongo, Tipra Mothano haino hai absolute majority 22 theke 23 ta twi chwng sorkar gothon khainai Tipra Motha abo kham. Ang koinai chini bukhuk songno. Kendra Isorani joto member theke suru khlaiwi. Twrwk twrwk lalai do. Talang dari do, thik ya, rango. Ang koinai chini joto bukhuk jotono norokni jaga je achukma jaga no achukdi. Chwng tabuk khwtwng baknani suru khainai. Aboni bagwi kebo, please, puro puro tangni jotono manai. Aboni bagwi norok achukma jaga no norok achugwi tongdi. Chwng tabuk twrwk twrwk khoroksa khoroksa kheno baknai. Hambai do. Maida tongkho. Ang koinai chini joto bukhuk jotono norokni jaga je achukma jaga no achukdi. Chwng tabuk khwtwng baknani suru khainai. Aboni bagwi kebo, please, puro puro tangni jotono manai. Aboni bagwi norok achukma jaga no norok achugwi tongdi. Chwng tabuk twrwk twrwk khoroksa khoroksa kheno baknai. Hambai do. Maida tongkho.